Te aziyar video mazé hoiyum de, añára kissú mani video banai de, añára video banai de, zin añárar koumolla, añárar koumor báiyaindólla, añárar koume e hóbororé bicí cúndor goríyore giya gorí gorí hoówa, moza e fán gorí gorí hoówa. Tere noóide hóboró bicí uçé de asé, ziyán noóide endilla hóbor. Zin añára social media mazé fúni, ín boóut dilla endilla fake news ókkol asé. Te fake news endinore añára uzu goríbolla, fake hóbor hoiya zin asé endinore uzu goríbolla añára social media mazé aiyí. Noóile hono añára social media mazé aitam de no, ín óilde añárar koumor hékmot gorón, ham gorón koumolla. Te yar baade nizor koumore kessú jankari don, foóñson. Te aga fice añára ódode endilla video YouTube or mazé endilla broadcast hísabe goríyum de asé. Endilla fuañijja fuain loi, endilla gom gom buzé de somojdar fuain loi. Te ehón añára topic or mazé zai. Arkanor zobinor mazé Mog bagi asé de héndine, terrorist Mog bagiye ze honó uggwá tarár member morile, Mog bagi morile, terrorist morile, hínore am civilian, am public endilla hoó. Te endilla hoó de yíanore añára bicí mani tazara gorí sai, hín ítarar hóbor ín fake ói zagói, golot ói zagói, mani sóiyi noó. Toi sóiyi noó de endilla sisín dinore ítara sóiyi dul gorí hoówa. Te ar Mog bagi, iya hoddin age zin RSA lorai goijje, RSA maramari diye, hínor mazé Mog bagi gúm óijje. Ere video mazé añára dekí diya. Ar uggwá dóri félaiye endilla dahái. Yar baade ar bout moijje en hoór, ziba Mogor, Mog uggwá dóra háiye. Mambiyar ne niki Mambrar falla, Mambiyar hoiyé de falla. Ite eriya. Ite hoódde 4 bosór fán ite ere ham goijje. 4 bosór fán ham goríyore yar baade Busidongor mazé accíl, ar Mondhur mazé accíl. Te haranjam daire te dóra háiye. Te añí hoóidde ítarare dóriyore VDP banonottún aró ítarare mari félonnan behétor. E Mog ínore halas gorí don. Kiyólla hoilé ítara ódode híntu eñe dile honókkan illa deal or zoriya, honókkanor zoriya eñe dile ítarare ódode abar ódode tuáñrare hoóitte óibo, tuáñrare maitte óibo. Te ar ARSA r member ókkol dóra háileyo Mog bagiye bútut gorí mari félaibo. Tin endilla. Añára Rohingya zedún tarár átot dóra háiye, ezzon uddúa zan loi no. Beggún mori giyói, beggún fúrai giyói. Te tolla hoódde añárar mocora, ítarar hóbor ín añára tó saá no foribó. Ítarare mari fúrai félon. Yar baade Nobison, Nobisonor VDP hodún sai aziya, ARA r, héçe dekí de, endilla oindar guli maredde. Hálor mazé lamiyore noókkan loi, ere guli tuli marer oindar. Te ar uggwá VDP dekí de endilla, zibar mazé moidan toidan dahá zar, hoggwá manúic boiyore engori besú táki fán gorí engori boi táke. Te ine dekílam, te Nobisone koumolla ham goríbo hoór, decolla ham goríbo hoór. Nizor zobinore basaibólla, nizor hókkore loibólla, koumor hókkore, zator hókkore loibólla. Te Nobisonottún átiyar nai, sóru somane nai. Zeéñtte ítattu accíl, éñtte íte bicí bizit accíl. Thiañ thuañí accíl, thaim uggwát. Yar baade íte koumore marar mazé bizi accíl. Koum hótom gorar mazé bizi accíl. ARSA r fuaindóre tuai tuai marar mazé, refugee mazé. Ahér enjam zaiyóre gañt íbar mazé íte fuijjé. Íte zibá gañt kuijjíl íbar mazé. Furiyóre íte dóngco tobá óigiyoi, ítar ziín biccáci manúic accíl, RSO, oinno oinno gurúp, iíne ítare tolottú, ficottú bombi kuli mari diyé. Hontú mari diyé dé, ficottú bombi kuli thík goríyore mari diyé. Mari diyóre, ere hoómma cáni goríyore taré doro goríyore ficóttu maijjó. Ficóttu mari baade cúndor goríyore eñdi felaiyé. Ehón thaimor mazé zibá nobisán tuáñra dehór, íbaré giya goríyore eñdiyé dé. Mani hotábattárar maiddóme eñdiyé dé. Buzí faijjó buli acá gorí. Yar baade ar nobisane koumolla ham goríbo hoór. Nobisane keéngorí ham goríbo? Nobisane koumor fuaindóre dawot der. Fuaindóre tuñí zodi dawot do hoilé, fuain hodúnoré, fuain ín átiyar loi, sóro samana loi, racon tacon loiyóre, dabai ocúd loiyóre, éçe no zaibo. Fuain ín endilla am manúic zaibo de. Ziru ziru manúic. Zinottú tiañ foicá nái. Refugee maksor maincóttu tiañ foicá nái. Te héndilla manúic zaibo de, héndinore tottú sóro samana loi di fara foribó, átiyar loi di fara foribó, ostro loi di fara foribó. Zehetu dóilla larar sóro samana asé, hín loi di fara foribó. Toi enattú fuaindóre dawot diyóre, dakiyóre, ham goríyore, fuainde gom laibo. Ehón fuain hodún éçe zaibo, gala baijjaibo, gala gom mazé giring giring gan gaibo. Óilne? Noóibo. Tetalla homodde ziyán asól point asé, point iyanot za. Nobisanore idea domodde. Point iyan nozor gele iyan tor kúci, tor faida. Faida dan nuksan intu buzos. Eddur. Yar baade RSO-r fuain loiyóre beci hoggwá fuain loi hotá hoiyí, iyan to hoór dinor mazé. Sóiyi sóiyi RSO-r member ókkol ín, RSO-r mazé already átiyar ham goródde endilla fuain. Hín loi hotá hoiyí dé re, ítarar loi añí hotá hoiyí dé re, hoggwá maincór loi hotá hoiyí dé, hoggwá maincóttun buzí faijjí dé, hotábattárar maiddóme ítara hoiyé dé, ítara Arkanor zobinoré ek dinor mazé mariyóre, Mondu ók, Busidong ók, honó ekkán ek dine loi félaibo dé. Dóro, Mondu ók, Busidong ók. Tóile ehón, yar 70 bosór agor ikká zai, RSO banail dé thaim ibát, ibát ma RSO banail dé hodún, faltu hodún maincé. Faltu duinna ókkol eriya, koumor fuain hodún duinna óigil goi, faltu óigil goi. Zinor nam onora zano, ehón bura bura óiyore zuna óigil, dhaktor ine sodde faltu. Yar baade ar uggwá Arif banail dé ibá óilde Nurul Salam. Ítara beggún foila gurubot accíl dé thaim mazé ítara bodda bodda faltu ókkol. Ítara e koumore acá diyé dé ítara ek dinor mazé mari Arkanor zobin loi félaibo hoiyóre. Yar baade ehón 70 bosór fán mari uddú loi no fare, 70 bosór fán uddú mari kessú gorí no fare. Toi baade 70 bosór fán ítara Arkanor zobinor hañsat uddú no za, iya zadde bana, hálo hañsa hañsar mazé. Toi hítara kessú gorí no fare hoilé tuáñra ki goríba duinna ókkol? Tuáñra kessú gorí faribá né? Ó Sudir Adanar fuain ókkol. Dec éilla gorí lode né? Tuáñra de maincóre hoó, oinno uggwá gurufore target gorí gorí hoó. RSA ye en goijjé dé, yián online loiyé dé, RSA ye en goijjé dé, yián online loiyé dé. Ehón añí tuáñrare hoi. Tuáñra ziín niki foto mari mari social media mazé tulor, selfie maror, Bangladecór birisor uore boi boi, Bangladecór ede motor dahór, gari dahór. Yar baade, inde tuáñra de héçe yar zerfuain lula añturin biya gorí felaiyé de tolla. Héçe tákiyóre, ruwa tuwa ruila, boddila gojjila, ehón ekkán ekkán gari zura faijjó, ekkán ekkán bike zura faijjó, Honda. Tin dahór deri, osubida nai dahá. Te asól hotá óilde ki, en hoilé, tuáñra dec loiba en hoddúa, tuáñra dec loar hotá bad do beça. Decóttun ekkán balot nari no faribá tuáñra. Yián buzíyo. Héilla gorí dec loide niki? Dec loile tuáñrattún road map honó kessú nai, honó uggwá plan nai, honó ekkán tuáñrattún honó ekkán vision nai, honó ekkán moksod nai. Tuáñra ei Mog bagi loi miliyóre Y tablet códori gorór, ehón Bangladec sorkar fargaraito no der. Mog bagi sorkarore elzam der, Bangladec sorkarore. Yar baade Bangladec sorkar honó eddur honó duiya deya honó no. Ítara yó dóu dóu goijjé, añára yó hoi fari Bangladec sorkare ki ki goré, ki ki no goré. Mogor Mog bagi yó honó duiya deya no. Ér bútore tuáñra yó honó duiya deya no, beggún aduiya funa. Te aduiya funa ókkol tuáñra Mog bagir héndilla hoó de aduiya funa. Tuáñra foila Borma sorkar loi zut zaila. No foila cúrur mazé Bangladec sorkar loi zut zaiyó. Yar baade Borma sorkar loi zut zaila, Mondu mazé zaire sekkán tekkán buaila, en ten hoila. VDP naizó asé. Yar baade yíanottú kamiyab no óiyo. Yar baade Mog bagi loiyóre zut zaila hoó dinani. Yíanottú kamiyab no óiyo. Borma koumoré yó mani disaila, Borma sorkaroré. Yar baade Mog bagiré yó mani disaila, Mog bagi loi milmilat óiyore ham goribo, en ten hoila. Te yíayo tuáñra kamiyab no óiyo. Toi tuáñra honókka rasta no fon no neille óile buzídde. Tuáñra Mog bagiré zaiyóre uggúa honódin Mog bagiré uggúa sóo maijjó de nái. Uggúa Mog bagi maijjó de nái. Uggúa Mogoré target goijjó de nái. Tuáñra sirif Arkanor zobinor mazé góillo de moksód en nái, yar age bout video ma hoiyí. Tuáñra ARSA re target goríbolla góillo de, ARSA re maribólla góillo de, iín añára becók zani. Tuáñra Mog bagiré kultite aiyóre ARSA loiyóre fight goródde endilla añí nize baze hóbor faiyí. Nize baze really hóbor faiyí de, sóiyi, sóiyi, sóiyi. Misá no. Toi tuáñra Mog bagiré héntu tíaiyóre, Mog bagir dhaim mazé zaiyóre, fólana zagar mazé uitará asé, ítararé mari giyói en hoiyóre, git diyóre maijjó dódda asé, hoçé Dhebinnar dhaim. Tengil óile, ebbe last nobi sinne Dhebinna gáñthir mazé añtir tañtir fail hoddé. Hé din odde tuáñra da ARSA re maribólla, nobi sinnare maribólla, Mog bagiré héntu tíaiyóre giyó. Hé din de da ARSA accíle de, ítararé guli maijjó. Zero point ore héntu tuáñra ítararé hobar guli maijjó. Hé? Te tola homor din, tuáñra goródde din, dec faibolla goródde né niki dec no faibolla goródde? Tuáñra decót mazé ki bointo soódde? Tuáñrar moksód ki? Koumoré ennan openly hoói aiyó, hoói aiyó foittó, tuáñrattún hoó foittó. Koumoré tuáñra openly aiyóre endilla honókkan hoódde nái. Uçé Bangladecór media mazé ekkán diyan, ekkán diyan tuáñra video tidiyo banaiyóre do. Héçe yó tuáñra Englishor mazé hoiba kessú, Banglat hoiba kessú, Bormisot hoiba kessú, Rohingya hotát kessú hoiba. No tuáñra honó ekkán báca zano, na honó ekkán tuáñra hotá zano, na honó ekkán tuáñrattún eilla vision asé, honó ekkán eilla honó rasta asé. Tuáñrattú ki asé de ennan añárar koumoré road map fore, añárar koumoré ekká gorí hoiyóre fúnai sai. Añára yiánolla eilla gorídde, yiánolla eilla gorídde, ennan eilla óibo de. Yiáno tuáñra honódin fúnai diyó de nái. Buzí faijjó né? Te acá gorí buzíba tuáñra yó, sár mettún. Tuáñra RSO de beggún buró óigiyoi, RSO du. RSO du beggún buró óigiyoi no né? Bidec, bidec asé de, ín dáiyo de, duniya agagura dáiyo de, ítara. Ítara de buzí faijjé. Ítara buzí faijjé, ítara ehón RSO du kólar de. Zendilla kóla bo kólok. Yar baade ehón tuáñra yó ar hoddin baade tuáñra yó zottór mazé fúnottú boiyat zaibo. Féñt féñt fá diba, buró óile. Thaim íbar mazé tuáñra yó buzí faribá. Añára ki hoói de yían. Añára kiyólla engori ore social media mazé abas tuli de yían. Yíanor maáni ehón no buzíle 20-30 bosór baade buzíba. Te ehón aiyí RSO re bad do. Ehón aiyí Mondur mazé, ono, Mondur ikká foro hoiyum, zibá uggúa niki añárar koumor freedom fighter asé, ítara de uggúa Mogoré dóri bani taniyóre tuillé, hotábattára añára fúinni deikki. Sóiyi, ze really ítara fight goré de yían sóiyi. Yar age añí hoiyí, manúic hom ítarattún, átiyar hom, sóru somane hom. Yar baade yó zettóran fare hettóran goré larái. Yar baade ítara koumolla hamó gorér, Arkanor zobinolla hamó gorér. Sóiyi, ze real mazé añárar koumor bútore ehón beggúnottún aró popular óilde íba, popular group. Yar baade ítara koumolla ham gorér de yían sóke duniyai yó dekér, ar añára yó dekír. Ítara sóiyi, ze real mazé moidanor mazé fight goríyore Mog bagi mari dahár. Endilla oinno oinno gunoré yó uzu rakí faijjé, aró moidanor mazé. Te yían honó eddur honó giyan no, yían añárar koume bicí dekér sóke, akol buddí táile beggúne deké, ar buzíyo fare. Te ítara hoduna, ere gorónor bútore átiyar doijjé de báiyain asé de, ítara aijjó tarattún laráir strategy hoó de íba nái, laráir strategy. Laráir uggúa zibá plan program asé, laráir mazé keéngorí ore torzo, laráir mazé keéngorí ore insanottu keéngorí ore ebbe eddur buzóiya, uggúa laráir fouzottún uggúa cuñça háiyore cuñçar laisé félai no fare. Yían félaibo hoçé ela? Uggúa faní botol háiyore félai no faribo yían. Í félaibo hoçé? Ín laráir kanunor mazé asé de. Tók de dhoóñr gorí abas loiyóre mata. Tók de uzo di diyóre dham mari mari hotá hoó. Ziyán hoibá hoó. Gola tola fáçi fele de endilla gorí no. Larair program mazé zedún mujahidin ókkol asé, Folostinor mazé mujahidin ókkole jihad gorédde ítara, eçe zodi ói ói gorí gorí nare takbir, Allahu Akbar, nare takbir, Allahu Akbar, maro, dóro, hói hói goille mujahidin ekzon ó basi no faribó, beggún mari felaibo. Saf gorí mari felaibo. Kiyólla hoilé, ítara location hoi faribó dua, ítara hoddúrot asé yián zanibó dua. Ítara hondilla zagattún uzor didde yián ítara hoi faribó dua. Te Mog bagiye yó de ítara plan ókkol gorér, endilla uzor de de híndinore maribólla. Te tolla hoódde tuáñrar ziín niki hodún tuáñrar torika asé, iín honó Islamor mazé nái, e torika iín. Torika íbare Islamor bútore ano goi. Tuáñra Faksaf, tuáñra mujahidin hodún Faksaf añára zani. Faksaf manúic ódibe nuwaz dua fore, ebadot gorí, tuáñra soforot asó, musaforot asó, tuáñra háito no for, loito no for, iín foraiyé de. Yar baade tuáñra cúndor gorí ore dua durus fori, nuwaz dua fori, honó zagar mazé tuáñra target goittó zoron hoilé ziyón nuwaz foijjé mazé dua gorí diba, bodda gorí rukko. Dure mikká zagat táite dua gorí diyóre, añára larair mazé zaiyum de eçe, añára zetún mazé Mog bagire hámela goríyum, Mog bagire añára target goríyum, thaim híbar mazé añára uzon no diyum. Foila lomboror ki? Ibá óilde dabai. Yar baade añára nare takbir fori fori ore dile dile mone mone zofi zofi ore nare takbir Allahu Akbar en hoiyóre mari. Ze hotágan añára gún añára fúni fari. Dure fúna no za. Buijjó né? Yar baade jong fura zailé, hótom ói zailé, Mog bagi hálas ói zailé, jahannamot zailé. Étunor mazé ar soódde honikka nái, étunor mazé añára jozba loiyóre hoi farim, no problem. Dui lombor. Tin lomboror mazé ítara héçe larair mazé zaibo de civilianor dress fini zai no faribo. Zendilla héçe mura jongol zendilla kalar, hé kalaror hoor fini za foribo. Óile kanun. Yar baade héçe zaiyóre ítara endilla bogar dóil holla tuli tuli ore duñri no faribo. Uggwá larair uggwá training asé, training íba loiyóre ze zagar mazé tuáñra sniper ókkol engori dóriba. Dóro, ibá átiyar, nela, ibá engori, ibá dóijja, sniper gun ibá. Te gun ibá engori dóille mottor, gun ó meilla gorí óito mate, kudur kudur mate. Zene añára gun dóijji, no dóri de no. Te tolla hoódde, endilla átiyar ókkol indinore zuk gorí dóri, zuk gorí hono mouka loiyóre baade mariba. Mari hálas gorí diyóre, yar baade boga duñroban duñri fariba. Iín óilde hodún larair plan. Yar baade tuáñra héçe zodé tuáñttu zuta tá foribo, théngor mazé no duppo fán, añçur mazé England tá foribo. Yar baade kinkinir mazé óile England tingland diya foribo. Yar baade ar zodi tuáñrattú bullet proof zagin asé, engole bullet proof zagin nizor safety lla lagaiba, bullet proof helmet lagaiba. Endilla, iín torika. Tuáñra belas urai no farar engoleyó, tuáñrar guruf ókkoltún, añárar koumolla ham goródde iínottún, uggwá bullet proof zagin, uggwá insanore dibolla zorurot. Ar uggwá helmet bullet proof, ar zura zuta, uggwá aam uggwá hala ók, ail ók uggwá fen, ar uggwá aam uggwá gonsi hala ók, ail ók. Dress endilla ar iya. Zendilla tuáñrar dress, tuáñrar kanunor mazé asé endilla dress. Iín lazemi diya foribo. Ek zura hoor óileyo, ek zura dress, uniform óileyo. Te híyan dereng hoilé, híyan loiyóre, hín finiyóre jihad goitte zaibo de. Aam civilianor endilla sokkor mokkor ibá dola, dola dahá zar de, ibá durottú te dahá zaibo. Endilla leká teká loiyóre dola durottú dahá zaibo, lal tákile durottú dahá zaibo. E dóra hoi zaibo goi. Iín gom gom endilla sniper ókkol asé de. Arkanor zobinor mazé zodi ore gom gom 10 15 wa zodi sniper gola diye hoilé, ede tuáñra jongolor bútore, faáror bútore luki táko goi. Ede 7 mail durottú luki táko goi, 3 mail dure. Ede dengiri re zurmile re engiri saire, tis gori engiri mari dibo diya. Halas ói zaibo. Sniper hoó de iín endilla. Etolla buzibar cesta goriba, kissú kissú hotá taza gori iínore tuli di diba. Te ehón itara zere itara niki añáttu ekka gat ocúk, Beci ferecanir halotot añárar halot, Malaysiar mane to subida nai. Ei hísabe onorattún ar cokol tokol dekíle ekka ocanti lage mane ki. Te yar baade Mondur mazé ziyán ekkán mamela ór, hoór, ín honó hóboror mazé lik no óiye. Honó uggúa Mondur maincé, Mondur zobinor mazé asé de, héntu maincé honíkka hóbor ekkán lik gorí diyé de no. Ín añárar koume gal mare de hodún social media mazé hodún fadda manúic asé. WhatsApp group ot, éilla social media r oinno oinno platform ot ítara ki goijjé de, ín fáça de, ín tulé de hotá ín. Mondur mazé duan diyóre mosóit ki gorédde, mosóitoré kúli diyé de, en hoór. Te yián hoddúr sóiyi, hoddúr nasóiyi en hoilé, ín bilkúl sóiyi no. Mondur zobinot asé de héndilla maincé, Arkanor zobinor mazé Mondu asé de héndilla maincé beci hom, baár decót asé de héndilla hotá hoó de. Ebbe no hoóri. Luma no hoó, ebbe connection luma hára ítarar loi. Kiyá hoilé ítara Mog bagire beci dora. Mog bagiye ítarar ín zodi ítara héndilla hóbor lik gorédde hoibálle, hóbor, héndilla hóbor háñçadde ín zodi hoibálle, e góror háñdan tiyaré dóri loi zai mari félaidde. Thaim ibát. Hás gorí yián to hoddin age fúinno Mondur mazé, Busidongor mazé. Héndilla gorédde, héndilla ódde. Yar beci deri loi to íba ódde asé. Arkanor zobinor mazé Rohingya asé de ín bout hissá ói giyói. Military r under accíl ítarare, military ye, zetará military support loi accíl héndinore, Mog bagi accíl ar hítara dafa diba lage, baijja. Ekkore fata fata ói giyói duniya agagura sai. Yar baade, yar er bútore hodún ARSA r supporter, Rohingya supporter hodún accíl, ínore hótom gorí di. Tabbe ókkol tuwai tuwai ere mare de. Tetolla homodde, endilla jasusi gorók, tabbe gorók, ítara hoódde ítara tabbe, ítara hoódde ítara tabbe. Endilla hóbor lik gorí dinni. Te honó uggúa maincé mane WhatsApp group sibedde ói tákile dani, tare dani target gorér. Social media r platform honó uggúa sisi use gorér hoilé ítare target gorér, héndilla gorér. Honó ekkán social media r platform mazé endilla ekkán hóbor tuille héngeli, honikka zaiyóre zodi ore leká tuille dani hoilé dani, Mog bagir hélaf, honikka zaiyóre folana ekkán leká tuille héngeli, yar baade automatically tare dóri félaibo, mobile check goribo, yar baade tare mari félaibo. Beci serious. Tetolla buzibar cesta goriba, ín zin niki añárar koumor hodún hóbor mazé hotá hoó. Ín buzi no fari añára. Ín buzi no fari de kiyólla hoilé, ín hóbor ín aiyé hottún, ín hoó hone. Biccác goró, añí beci beci maincóre call mari mari sai. Fuain ín aksor fuain, zin añár loi age contract ot accíl, añí beci fuain loi hotá hoitam. Ítara ehón aksor Bangladecor mazé aiyé. Bangladecot oinno oinno decor mazé, country r mazé ítara dai. Malaysia aiyar de ere kessú dóra hái giyói, hái giyói, hái giyói, endilla. Age bout fuain de endilla Messenger ottún hotá hoi faittam de asé. Ar Facebook or mazé endilla bout lekaleki goitto de fuain accíl Mondur mazé. Te ehón arekkán aiyé topic, Mog bagi thumi nai. Ettór ekkán mosóit, añára Rohingyar koumor ekkán historical mosóit engor. Yíanor mazé thumi nai óite Mog bagi óite zuta loi cók óilde de. Meeting goijjé de, ba hobe. Zane, yar baade Mog bagi zedún manúic asé, beggún ede goille de. Ede hokkán foto leak óiye de bana sarigán no hoó ne, eni Mog bagi release goijjé de na. Ar Rohingya koum engori VDP gori ore, honokkán foto mari ore, hono duniyare zana faijje de na. Tela ítara hoddúr security re giya gori félai, tight gori félai, ena ba hobe. Asgore ene Mondur mazé 6-7 házar fuain zin niki Mog bagi mazé camil óiye, fuain in dine Rohingyare uzu gori félai. Saf, mucót duri. Te aiyí arekkán hotá ziba moloi uggúa, moloi ki, ibar nam? Masudda ne? Moloi Masudda hoó de. Moloi Masudda ne niki Masudda hoó de? Ei moloi Masudda uggúa ne ya? Íte Rohingyar moloi ókkol hodúnore, mufti ókkol hodúnore target gori hotá hoó de fúna giyé, beci ocanti laiggé. Te añár buzor mazé aiyér de edún hotá, edún kissá ín no hoiyére, moloi Masuddare faille ham gorí do, báiyain. Cúndor óibo. Yián dekí de yián beci faida óibo. Moloi Masudda asé de zaga yiánor mazé beci gór nai, beci manúic nai. Ata hañsé endilla honókkan rastattún, endilla zagattún góliyóre, Moloi Mosidda asé de, Moloi Mosidda supporter ziín asé, beggúnore dabai do. Dabai dile acá gorí buzibó, íteyo buzibó, ítar supporter ókkole buzibó, Moloi Mosidda. Te yián eddúr aziyar giyagán, beci ocánti, tañárar hálot eddúr honó cánti nái, perecani kiyá. Te video no banaitam. Ere añárar koumor hóbor iín funi funi ere añárar beci ocánti lage, sinta lage. Ar nizor situation, Malaysiar situation eddúr bála nái agottú. Age añára free bábe ham loi ere ham gorí faittam. Illa ham nize baze adjust gorí faittam. Te ehón free bábe añárare ham tam. Endilla iínor mazé añárare ki no gore. Eddúr uin no de. Koum hálawa gele, maincé dei no fare. Maincé honókkan kessú dito no sa. Honó ham horos. Malaysia ma aksor ehón endilla. Asguri Malaysiar aró bout endilla gom gom hóbor fúinno de, uore bútore ekkán onorare zanai di. Malaysiar mazé zin niki uggwá giya asé, e decor sorkar asé, diye, illa ek zagar mazé operation maijje. Ere kosom mani loppaye zero zero manúic honó kart kottor nai. Endilla mani loppaye de híndinore dóri, sek goijje, saade gorolar dú dóri ere tara dú logi, tara dú gori diye. Hore gañtot gola dibo diri. Tara de endilla honó kart sára, mart sára manúic zodi asé, bele hítarare, hítarar cóotte góror malik oré dóri zaibi. Góror giros, giros, giros hoó de onna gór yián banaiye de uggwá malik nai e decor mazé. Zobin yián kinne de uggwá ítare. Tar endilla ham horosor mazé zodi endilla kosom mane soyang gele hamor boss or dóle zagói. UN card loiyóre hamola manúic dóra háiye de indinor boss ore dhanda maijje. UN card loi tará ham ká diyo asé. Dhanda hoó de lori ibá bole bari maijje de no, ibá bole bari maijje de no bái. Dhanda ibáre hoó de no. Saman mare de, saman hoó de, fine mare de. Fine mare de, fine. Ibá uggwá mani nain saddo loggol lori, ibá átot loi táki de, raite diyare. Aró asé bout dilla átor design, baad decor system loi táki aró. Te iín safety lla rakí fare, iín hono eddur hono hotornak no, iín sorkari elo, iín hono sorkare hono, iín hono loile hono kessú no hobo. Te nizor safety lla nizor górot asé, garir mazé gari solar, garir bútore uggwá endilla táki, safety lla. Kuñittur maribálla eriya. Góror mazé kuñittur golile tarare duwa uggwá mari fariba. No more fán mara foribo sai. More fán maijja gele tuáñre jel gola dibo. Duwa uggwá mariba añár theng sai ere. Kuñriye buzi faribo. Endilla eriya. Te acá gorí buzi fariba, ibá óilde beci hotornak jinis, cóñço gorí hoilé are, ar lamba yó, mani, fighter ókkolor jinis eriya. Ibá loi bali marile nola, ekku bali marile nola gedher guri bana zaibe, bole cúrute. Hontu bana zaibe de. Ere bana bada foribo de, hima dile, nola gi. Gorur nola ma bari marile gorur nola thac guri ere ekkore façi toddo zaibe. Ehón. Endilla. Power beci power. Te acá gorí buzi fariba. Aziyar eddur social media ma beci hom aiyér. TikTok or mazé zai zai ere tura mura endi muajjak kola rin le hotabattara hoi. Assalamu alaikum.